Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ta' tao. Jâgâ dhibi'. Tao bân sapa sè marobbhu? Sapa sè marobbhu? Jâ' ra. Bân jâ', tèkèla bâ'ân kor pas ngako, iyâ. Kèng ta' tao bân jâ' sapa. Laporan ka tang kaka'. Tang di laporan mangkèn cekka' kabbhi. Apa, Bre? Hah? Lukang ta' ngabâlâ. Tellu, tellu.